Yeah! Igra, igra! Dobar! Slabo smo malo začeli na turnirju, ampak dobro. Ne vem. Drugo tekmo smo dobro igrali. Kaško! Kaj pa navijači? Ja, navijači je dober navijajo. Ja, dober je. Dober. Mislim, da bomo zmagali. Sreću imamo dobre igralce tu, tako da svaka nam čast. Krško! Kaj pa navijači? Navijači su dobri, veliki.
Zdravo, fante!